Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja januarir 12 tarík, 2025. Miu TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miu TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106, e lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Musolman ókkolor sustir zoriya musolman ókkolor foranor honó kimot nái. Musolman ókkole honó na honó susti gorónor duara kafer ókkol torokkit giyé goi, ar musolman ókkol natorokkit táki giyé goi. Kafer ókkol bolbol ói giyé goi, ar musolman ókkol komzur boni giyé goi. En októr mazé arekkán zagar mazé musolman ókkol moredde asé dé, maredde kafer ókkole. Hotá óilde Arkan raijjor nisor saidot asé dé Remre cóoror Cong Nimo hoó dé ekkán musolmanor farar uore militariye háwai hámla goríyore homot 40 zon manúicor mout goijjé, aró 40 zonor uore manúic zohóm háiye. Moijjé dé óre beca beci gura fuain, maiyafuain, bura manúic ókkol. Remre cóoror mazé musolmanor cóngka beci hom, lekin edún Mog abadi asé dé óre militariye háwai hámla no goré. Remre cóoror Ceng Nimo hoó dé ekkán geramor mazé beci hom cóngka musolman asé dé fara híyanor uore militariye háwai hámla goijjé dé. Eto hom musolman asé dé zaga híyanor mazé militariye kiyólla háwai hámla goilló, híyanor babote beca beci hílabazi asé dé dahá giyé. E Cong Nimo hoó dé fara híyanor mazé 2012 salot tinnó musolmanor fuainde uggúa Mogor maiyafuare rep gorí mari félaiye buli hoi Mogor siyasotdar ókkole, militari foijja manúic ókkole boro dóronor ekkán fitna tuliyóre e Mongdu Busidong elakar mazé goin dórai diyé. Oini ain boro ói ahár hár 2016, 2017 salor mazé oini ain boro óiyore, boro bábe hámla óiyore Rohingya ókkolottún dec sári Bangladecót aái tuitta sáhara luwa foijjé. E hámla ibár mazé 20,000 hañsá-hañsí juwan ókkol cóhid óiye, ar beca beci maa boináin ókkol bolotkaror cíkar boinné. Aijja 8 bosór ói giyé, honókiyattún decót zai faribár, zaibar namo nicán dahá no zar. E Remre cóor hoó dé híyan bec issá Mog abadi zaga, 95% Mog. Zaga híyanoré Moge kobza gorí raikké. Lekin militari hámla goijjé dé híbar mazé Mog bagir matár uore hámla no gorí, hom cóngka musolman asé dé fara híyanor mazé hámla goijjé dé híyanor fisé e Mog bagi ókkolor hát tákit fare. Kiyólla hoilé ek guli dui cíkar. E Mog ókkole Mongdu Busidong elakar mazé loráiye dé híyalla yó musolman asé dé farat zaiyóne assóre loiyóne hámla goittó. Ar militari aiyóre háwai hámla goillé musolman ókkolor hóti óito. Yá yó Cong Nimo hoó dé fara híyanor mazé Mog bagi ókkole tel ókkol estor goijjé hoó dé héndilla hóbor ókkol neeli aiyér. E Mog bagi ókkole ze honó hórkot goríyore musolmanor farar uore hámla goré dé héndilla surot ókkol nelai aiyé. Héndilla surot ókkol nelaiyóre militarir átai hámla goráiye dé híyan ó dahá zar. E hámla ibár mazé kule fara zoli giyé goi. 2012 salor mazé yó e fara híyanoré tulíballá beca beci kucíc ókkol goijjíl. Héñtte kissú kissú fara ókkol tulí félaiyé yó, ahér 2025 salor mazé aiyóre fura fara fúrai giyé goi. E fara híyanot tákito dé bec issá manúic, zailla dé, sodori gorito dé manúic. E fara híyanor bout furana itihas wagaira asé. E Mog ókkole musolmanor itihas musi félaibálla hámla goré dé héndilla hórkot ókkol goríyore e hádesa gán gótaiye buli yó buzá zar. Lekin Rohingya zati ókkol aijjó foijjonto uldha faltha hamor mazé asé, furana estailor mazé asé, furanoré fissá rakí soler, duniyair siyasotdarir uzu kiyal no gorér. Rohingya ókkol aijjó adá kelasot táki giyé goi, ar Mog ókkol 10 kelas farai giyé goi. Rohingyar bútore kottorbondi, suk kaçiyóre andá biccác goré dé manúic ókkol, dol thanathaní, elaka thanathaní, héndilla hodún fitorot beci asé. Duniyar mazé eto bosór tákanor baujudé ó kaferor zulum háiye dé yíanottún cíkka kán no loiyóre aijjó furana báf loiyóre boi táke.